iteka n'umureziwe ntangire byo gusubira ku bana namwe banywanya mukurikira amakuru n'ibiganiro tubandanye gushikiriza bisi yose kurya yumuhuza TV ndabahaye ikaze muri aya makuru agezweho muri iki gitondo turi ku munsi wa gatatu ku itariki ya cumi na rimwe igitugutu bibiri na mirongo ibiri na gatatu aho tugiye kwibanda kubera ko vugacana muri politiki hamwe n'umutekano ntibusobere kugira ngo ntuze gucikwa ndaguhaye ikaze ahubwo uba uherereye hose waba udukurikiye uri mu burundi mu bice bitandukanye mu bisagara cyanke mu ntara waba dukurikiye uri bice bitandukanye mu bihugu bibanyi uri mu bihugu vyinshi kumugabane wa afurika no kumigabane migabane ya kore harimo amerika zijya australia ndetse n'uburaya n'ibindi bihugu bitandukanye nk'uko tubona ko mudukurikira ndabahaye ikaze muri uyu mwanya w'amakuru agezweho tuba tuwareza byinshi biba bivugwa cyane umenyesha amakuru ku mbuga nkorukamumenyi amakuru aba yaranyegejwe hari inkuru ziba zishikirizwa ziva mu masoko yacu dufise irya nino mu nzego no mu bice bitandukanye bigize igihugu cy'uburundi ibyo byose rero turabikusanya neza tukabakorera amatoza ameze neza tukabashikiriza inkuru zitomoye aho wowe uherereye hose rero ndagomba guhaye ikaze mbere ko dutangura aya makuru ny'inzina reka dutangure tubibutsa aka kantu ku itariki ya cumi na rimwe kwezi ku icyenda bibiri na cumi na gatanu hari igitero cyabaye cyari ku kirondera generale majoro prime n'iyungabu cyahitanye abasirikari batari bake hari isa n'ahamu zoba zaragaragaye icyo gihe abasirikare bo baba baraguye mu gitero cyabaye igihe cy'isaha imwe za aho muri uyu mutego wagizwe n'abantu icyo gihe batamenyekanye ahanini bakaba barashaka kugandagura generale majoro prime n'iyo ngabo yari asanzwe ari umurongo w'ibiro vy'indwaramuheto mu gihugu Burundi ico gihe basalama rero yagaragaye abasirikari bafise bikomere bikomeye cyane icyo gitero rero amakuru bayaravuye mu benegihugu beri begereye aho vyabereye akaba kare kwibarabara rya rumonge impande y'ishuri rya bavuze yuko abantu boba basize ubuzima ko batoshobora kumenya igitigiri cyabo ariko ni bakemeza ko basirikare batari bake bahasize ubuzima niko rero byaba byaragenze gusa mu nyuma baratuza yasiguye uko byagenze mu mutego wakorewe generale prime n'iyo ngabo icyo gihe rero yari umuvugizi w'igisirikare cy'uburundi koronel gaspari baratuza yamenyesheje ko abateze umutego umukuru w'ibiro bikuru bya gisirikare muri bo hashoboye gufatwamwo babiri uwundi umwe akaba yarafashwe ndetse icyo gihe yari mu minwe inyuma y'umunsi umwe icu gitero bagavye kuri prime nyongabo ngabo baratuza rero yabandaniye avuga ko ku ruhande rw'igisirikare naho bashoboye kubura abasirikare bangana batatu n'abandi bagera kuri batandatu n'ubundi bari basanzwe bagendanira na prime n'ingabo barakomeretse nshyaga gihe umuvugizi w'igisirikare ku itariki ya cumi na kabiri ukwezi kwa cyenda bibiri na cumi na gatanu koroneli baratuza aspari akaba yarashoboye no kuvuga ko ashoboye no gufatwa inkuzishika kuri zine yarangije rero asaba n'igisikare ko cokuma gifatanya mu nda nubwo hariho ibiguma bitagenda neza icyo gitereho rero cyabaye kuri prime nyungu ndetse n'abamugendanira nshobora cyaratumye benshi umutima uva mu nda bibaza ingene umukuru w'igisirikare abafite abarinzi benshi bashobora yaba yaragabweho igitero biba rero nk'icyari ikimenyetso cyagaragaza ko umutekano wari mukeye mu gihe leta y'uwo yavugaga ko ibintu bimeze neza icyo rero kikaba cyaratumye hibazwa ingene umukuru w'igisirikare yobaha agaragabwe ko icyo gitero ariko kandi hari amajambo yatangajwe imbere yaho kuwa cumi gata gata na gatatu kwa gatanu bibiri na cumi nibwo rero iyi nkuru yakuye isi yose ko jenerali niyombare n'abagenzi bo mu cy'u burundi baheritse perezida nkuru nziza ku butegetsi inyuma rero iyo kou yaje kudakunda bari bayirongoye bamwe barafatwa barafungwa ndetse abandi barahunga jenerali niyo niyombare niwe wariurongoye iyo kodeta na bamwe muri bagenzi bari bahuje umugambi guhirika ubutegetsi bwa nkuru nziza bahise bahunga igihugu inyuma yo kuneshwa n'ubu rero hakaba hatazwi aho bo baherereye gusa rero amakuru yagiye avugwa cyane mu bimenyesha ni ubwo kudeta yoba yarapfuye bivuye ku kutumvikana ko bagombaga kuba perezida hagati ya general niyombare na general pirmini ngabo wa na asubira ku ruhande rwa nkuru nziza onorayin general siri yenda wahoze ari umushyikirangagi wo kwivuna abanzi yavuze ko yariyungirije generale niyo mbare muri uwo mugambi wa kudeta we yarafashwe hamwe na bagenzi be bagera kuri mirongo ibiri n'indwi ubu bakaba bakurikiranwe n'ubutungane mu burundu bagirizwa icyaha cyo kugerageza kwereka ubutegetsi bwabo Bivuga rero ko umugambi wo guheka ubutegetsi bwa nkurunziza wari muri generale niyombare wahoze yakuriye perereza generale sirire ndayireke wahoze ari minisitiri w'ingabo hamwe na generale niyongabo ubu ari umukuru w'igisirikare cy'uburundi efudiyeni be ubwo rero byari bikomeye n'ubwo kwiyeme n'iyongabo nagaciye ubwenge ngo bahise basubira ku ruhande rwa nkurunziza generale niyombare ni generale sirire barasigara bakakuza bafatanije n'abasirikare hamwe n'abapolisi ari Cuba umurongo ye igisirikare cy'uburundi yari yabivuyemo hamwe numushikiranganji w'ingabo ku deteyere irabananira ibyo byose rero gaciye ubwenge n'ubwo yari yarasubiye ku ruhande rwa nkurunziza gaciye kabiri yahise i iburaya ndetse ibyo bibazo byose byavutse mu mwaka bibiri na cumi na gatanu ubwo nkurunzira yashaka kwiyamamaza kuri manda ya gatatu ndetse ikaba icyo kiringo cyarateje uruhagarara mu bice bitandukanye bigize igihugu cy'uburundi benshi rero bakaba baba barahunze abandi baratabaromoka mu nyuma baragaruka mu gihe rero icyu kiri ngo gatatu ca nkuru nziza icyuba cyarahitanye abasirikare bakomeye harimo nka leta unigenera radolphe nshimirimana majoru jean bicomaguri leta unakorone dari yusi kakurakure burigarya genero hatanaze kararuza na majoru muhimpundu ibyo rero nibyo twari twabateguriye tugira tubibutse ingene hoba harabaye igitero chagabwe kuri prime niyo ngabo ndetse nabari basanzwe bamugendanira muri ico gihe mu mwaka 2015 mu kwezi kwa cyenda niho rero ibyo ubyabaye reka rero tubandanirize ku yandi makuru reka tubayangire byinshi byashikirijwe n'ubushikirangajwi wa mbere ijambo ibendera ko buca ku birabana n'igitoromanyangira y'igihugu bategerezwa kumenyera iduzwa ry'ibiciro by'ibitorombe rero niho indobo z'uburundi zatangaje ko igitoro kidugijwe igiciro kaba kidugirwa inshuro mu ukirenga ukidashika amezi atatu gushyira irangajwambere ejo hendira kubuca yari yanateguje iryo tuzwa ry'ibiciro by'ibitoro umuntu wihebye aba ari rero ngo bategerezwa kubimenyera uko igiciro kiduzwa ku isoko mpuzamahanga uri nako tuzo kiduza mu burundi akaba ariko yashikirije igiciro kiri turiya esansi rero cyavuye ku mafaranga amajana ibihumbi bibiri namajanaane na mirongo itanu kij kuiri majantanu na mirongo itanu kuvuga ko cyadugijwe amafaranga ijana litiro yamazuturo yashizwe ku bihumbi bibiri na majana atatu na mirongo icenda n'atanu ivuye ku bihumbi biii na abiri na mirongo itanu idugijwe amafaranga ijaa a mirongo ine n'atanu petero nayo yavuye ku bihumbi bine n'ijana mirongo itatu na bitanu ijana ku bihumbi bine ijana na mirongo itanu n'ibidukikije amafaranga cumi na tanu ku iritiro ibiciro bishashara byatangajwe wa mbere n'umushyikirango byo bagejweho harimo amasoko nta ngagu uvu wizeye akaba ari nawe agejwe ibitoro bitoro ingingo rero yatangajwe mu kiganiro ha abamenyesha amakuru mu isi agaraca ubudahanda z'ubujumbura amashyikirango yasigaye ko iduzwa ry'ibyo biciro bivuye ku iduga ry'igiciro ry'akagunguru ku isoko munzamakungu wizeye yatangaje ko ubushikiranganji bumaze imisi bubona ko hari ihungabana mu bijanye nirangurwa ry'ibitoro ku isoko mpuzamakungu bivuye ku bukene bw'ibonekeza ku isi ni nayo rero ari yavuze kuitariki ya cumi narimwe nyakanga igihe yatangaza ko adugije igiciro c'ibitoro kubera ko ibitoro tutavimbaha mu gihugu igiciro kikaba gishingirwa ku isoko mpuzamakungu burundi bugwa mu morero kuberaihind wirinda ry'ibiciro ku isoko mpunzankungu niko yasubiyemo muri Nyakanga guhedze hari abanyagihugu bo mu gisagara cya bujumbura bavuze ko bafise umwiheburo bavuga ko batinya iduka ry'igiciro cy'ibitanda byahenerwa n'itike yo kwiyunguruza leta yari ikwiriye ngo twumvira ikigongo murabona ko iri tuzwa ry'ibitoro ribaye mu mezi adacika abiri mu gihe abanyagihugu bari mu bukene budasanzwe batugiye kugira ibibazo byo kwiyunguruza kugaburira abana bacu no kubesha imiryango yacu iri tuzwa ry'igiciro ngo rizongera ingaruka ku buzima bwa minsi yose mbere n'uburaro kwiyunguruza iva i Bujumbura bujumburaje hagati timu gihugu ni nk'uko woba ugiye muri kenya niko rero abanyagisagara bagaragaza umubabaro bagasaba leta guhindura iyo ngingo burundi uriko rero buradugamwe ibiciro ku rugero rudasanzwe muri imisi minsi abanyagihugu bakabona ko bahebwe ko rero babibona bahinga bo mu burundi bahamagariye abategetsi b'uburundi gutuma ko inama rukokoma yaberwa n'ikibazo c'igitoro bose mu ntumbero wo gutorera umuti urama ingorane z'ibitoro zimaze ari mezi arenga umunani ikibazo kidahera abarundi rero ngo bagomba ko baronka ibitoro bakabibona mu burundi atari mu bubiko i Salaam na congo igihugu kiri mu tunafasha mu vy'umutekano ntigifise ingorane zo kurangura igitora niko vyashikirijwe na fositendi ku mana arongoye parseme ariro muri mukakaro guheze ku bwanoweri inkuru nziza ni umunyamabanga mukuru wa abuko birababaje ngo kubona igiciro kiguma kiduzwa muguzi n'umurundi atagishijwe inama kuravyo rero ushobozi bwo kugura ku barundi ukaraba n'ukuntu ibiciro biduga ngo burundi ntashobora kubaho niko agaragaza umubabaro hari rero kirabana no gutegura imitima umushikiranganji wa mbere jervenracobc atangaje ko kuwa gatano heze mu kiganiro ciyaguye ku banyagihugu n'abamenyeshamakuru n'abashikiranganji ko ibiciro by'ibitaro bizogoma biduzwa bivanye n'uko biri biraduga ku isoko mpuzamakungu mushikira wizeye yamwunganiye ndetse igiciro cy'ibitaro cyerwa kuduzwa ku wa cumi na rimwe nyakanga nyuma yo kukiduza muri mukakaro ibitaro ntibiboneka ko aho bidandarizwa nubwo biduzwa igiciro niko n’abamenyeshamakuru. tandukanye mu ntara zitandukanye bashikiriza nyuma rero y'ivyo bikomeye cyane biri kuvyidogerwa n'abenegihugu batandukanye mu bice bitandukanye bigize igihugu burundi nabakengurukiye cyane banywanyi bacu dahwemba gukurikira amakuru n'ibiganiro dushikiriza ndabasabarero kugira ngo ntimuze gucikwa n'ayandi makuru tuza gushikiriza kuri iyi cyo cogusaba rero nuko wofyunda kuri sabuskribe cyanke saone nibautari wafyundako no kubisangiza bagenzi babo kugira badacikwa n'amakuru yose dushikiriza uyu munsi wose turaza kubana mu makuru atandukanye nk'uko tuza kuyabashikiriza mu nzira y'undi wese ari we ngo muze gukora kandi muhezagirwe imana ibarinde